Биыл жылыту маусымы басталғалы бері тілсіз жаудан 16 адам қаза тапты. Шалпы, жыл сайын елде орташа есеппен 12 мыңнан астам өрт болып, оның салдарынан 400-ден аса адам көз жұмады екен. Төтенше жағдайлар министрлігі таратқан ақпарға сай, қазан айынан бері 835 өрт тіркелген. Ал газды дұрыс пайдаланбаудың кесірінен жыл сайын 30-дан астам адам уланып көз жұмады дейді ведомстводағылар. В результате утечки газа пропан. Жылу беру кезеңінде тұрмыстық газды пайдаланарда өте сақ болу қажет. Тұрғындар газ балонын дұрыс пайдаланбаса, не сақтамаса, ол көрші пәтердегі адамдарға да үлкен қауіп төндіреді. Қолдағы мәліметтерге сүйенсек, жыл сайын ел аумағында 30-дан астам адам табиғи және сұйытылған газдан уланып қайтыс болады екен. Ал газ балон жарылған кезде оның зардабы тіпті ауыр болады.